الحمد لله رب العالمين. Хастам бу Далла. والعاقبة للمتقين. Делах кхоьруш болчу нехан боьрза меттиг дика ю. ولا عدوان إلا على الظالمين. Зуламе болчаьрца бен и мостагӀалла дац. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца. Ша цхьаъ ву иза, шеца кхин накъост воцуш. الملك الحق المبين, бакъ хилла волу паччахь ву иза. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Делан элча Мухьаммад Делан элча хиларца, Делан лай хиларца, ша бакъ хиларца, ша тешаме волуш хиларца, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусалба дин кхайкхо вола а валлий, Дала пайхамаралла, элчаналла тӀе а диллий, Садикъул Амин аьлла цӀе йоккхуш хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Тешаме ву иза, бакълуьйш верг ву иза аьлла. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна, цуьнан суннатана тӀехь мел бозучарна къематде кхаччалц. Таханлера вай хьехам доӀа дар хьокъехь. ДоӀа бохуш дерг хӀун ду? Ӏаьрбийн маттахь а, и Ӏеламнаха цуьнан деш долу маьӀна муха ду, доӀа йина хьокъехь хир бу таханлера вай хьехам. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Сан лайш со мичахь ву аьлла хаттахь, со герга ву, со доӀина жоп луш ву сайга дехча, цара суна а жоп лойла, соьга иман а дуьллийла цара, тӀаккха уьш динехь нисбелла а хир бу, боху иза хила волчу Дала. ДоӀа бохуш дерг хӀун ду аьлча, и Ӏаьрбийн маттахь доӀа бохуш дерг кхайкхар ду аьлла дина цуьнан маьӀна, кхайкхар ду аьлла. ТӀаккха бусалба динан Ӏеламнаха лелош долу цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, иза шарӀехь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, هو الرغبة إلى الله عز وجل. Деле хьашт хилар ду. Оцу доӀа бохуш долчунна Ӏеламнаха дукха маьӀнаш дина, царех цхьаъ Деле хьашт хилар бохург ду аьлла, иштта дина цуьнан маьӀна. ХаттӀаби бохучо боху, Дела реза хуьлда цунна, доӀа бохуш долчун маьӀна: Делан лайс шен Деле, шен Эле дехар долу. ДоӀа бохуш долчун маьӀна: Делан лайс шен Деле дехар, Деле дехар ду, веза сийлахь ву и Дела. ТӀаккха Деле дехар, веза сийлахь ву и Дела, Дала шена даларе, шена гӀо даре са а туьйсуш, Деле ша хьашт хиларе иза гуча а доккхуш, массо а хӀума Делан карахь дуй хоуьйтуш, Далла хьаставелла хилар, Делан къинхетаме сатуьйсуш хилар гуча а доккхуш, Деле хьашт хилар иза доӀа ду боху. Иза Ӏеламнехан цхьана Ӏеламстага, тӀаккха дош ду иза. Ибнул Къаййим боху, Дела реза хуьлда цунна, доӀа бохуш дерг: هو طلب ما ينفع الداعي وطلب كشف ما يضره أو دفعه. Иза доьхуш волга шена пайдехь долу хӀума дехар ду, шена зенехь долу хӀума цунах ларвар, иза ву, цунах ларвар дехар ду боху. ДоӀа бохуш дерг иза Деле товжар ду, Деле дехарца. Делан къинхетаме сатуьйсуш волуш, Далла гергахь долчу дикане сатуьйсуш волуш, Далла хьаставалар ду иза, Далла гергахь долчуьнга сатуьйсуш волуш, Далла гергахь долу дикане сатуьйсуш волуш, Далла гергахь долчу вонах а ларвалар долуш, Далла хьаставалар ду иза боху. Ибн Къаййим бохучо. Оцу доӀа бохучун маьӀна. ТӀаккха и доӀа шина декъе ду боху: Деле дехар доӀий, Далла Ӏибадат дар доӀий. Ӏабдуррахьман ибн СаӀди бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «كل ما ورد في القرآن من الأمر بالدعاء والنهي عن دعاء غير الله والثناء على الداعين يتناول دعاء المسألة ودعاء العبادة». Оцу Ӏабдуррахьман ибн СаӀди бохучо, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, Къуръан чохь деана долу, Деле деха аьлла, доӀа де аьлла деана, омрица деана долу доӀий, тӀаккха вочу хӀуманах вуххета аьлла, нехьанца деана долуш долу доӀий, Дела воцчуьнга, кхечуьнга ма деха аьлла деана долу доӀий, тӀаккха Деле доьхуш болчара уьш хастош деана долу доӀий, иза Деле дехар доӀий чу догӀуш ду, Далла Ӏибадат дар чу догӀуш ду боху цо. И доӀа бохуш дерг, иза Деле дехар ду. Деле дехар ду, тӀаккха Далла Ӏибадат дар ду. Деле дехарий, Далла Ӏибадат дарий. Шина тайпана ду боху и доӀа. ТӀаккха Деле дехар доӀа муьлхарг ду аьлча, هو أن يطلب الداعي ما ينفعه وما يكشف ضره. ТӀаккха Деле дехар доӀа бохург, и бохург хӀун ду аьлча, доьхуш волчо шена пайдехь долу хӀума дехарца а ду, шена дийнехь долу хӀума дӀадаккхар дехарца а ду, и дехар доӀа ду боху. Масал далийча, хӀай Дела, أعطني، أكرمني, хӀай Дела, суна ло ахь, хӀай Дела, сан сий де ахь, хӀай, аьлла дехар иза доӀа, Деле дехар доӀа ду боху. اللهم ارحمني, хӀай Дела, сох къинхетам бе ахь аьлча, иза дехар доӀа ду боху иза, Ӏибадат дар доӀа ду боху иза. ТӀаккха Дела воцчуьнга, кхечуьнга дехар иза велла стаге доьхуш делахь а, я генахь волчуьнга доьхуш делахь а, иза деха мегаш дац боху. Дела воцчуьнга, кхечуьнга доьхуш долу масал далийча, цхьа адам ма дийна а долуш, хьуна дуьхьал а долуш, адам дан ницкъ кхочуш долу хӀума, хӀара суна дийр дацара ахь, хӀара хӀокху тӀехь накъосталла дийр дацара ахь, хӀокху тӀехь гӀо дийр дацара ахь алар, иза мегаш ду боху. Нагахь санна адам дуьхьал а доцуш, я делла долчу адаме, я велла волу стаг дика стаг вара аьлла, цуьнга дехар, хӀунда аьлча велла стаг, иза цуьнан Ӏамал а, цо еш йолу, цо цхьа а хӀума деш вац иза. Дийна волчу хенахь адамийн ницкъ кхочуш долу хӀума цуьнга деха а, цуьнга ала а мегаш ду боху, оцу адам ницкъ кхочуш доцуш долу хӀума дийна велахь, цуьнга деха мегаш дац боху. И дехар, и доӀа, дехар доӀа ду боху, Далла Ӏибадат дар доӀа ду боху. Далла Ӏибадат дар доӀа, иза Дала Къуръан чохь боху: «وقال ربكم ادعوني». Шу Дала боху: «ادعوني», Соьга деха аша, Соьга доӀа де аша. «أستجب لكم», шуна жоп лур ду Ас. Веза хилла волчу Дала боху вайга, пайхамаре доссийна Къуръан чохь, бусалба наха доьшуш долчу, бусалба наха и Делан къамел хилар тешаш долчу оцу Къуръан чохь Веза хилла волчу Дала боху: «ادعوني», Соьга деха аша, Соьга доӀа де аша. «أستجب لكم», шуна жоп лур ду Ас, боху Веза хилла волчу Дала. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». И нах боху, Соьга дехарх куралла еш болу нах, уьш жоьжахати чу гӀур бу, гӀелбина сий дайина болуш. Соьга дехарх куралла еш болу нах. Шавкани бохучо иза Къуръан тафсир маьӀна дина цо. ХӀокху аято боху, тӀенисво боху, Деле дехар иза Ӏибадат хилар къинийса ву боху. Соьга деха аша, ас жоп лур ду шуна, соьга дехарх, суна Ӏибадат дарх пурал еш берш, уьш гӀелбина, сийсазбина жоьжахати чу гӀур бу уьш боху. ХӀокху аято цхьана меттехь соьга деха боху, шолгӀа меттехь суна Ӏибадат дарх куралла йинарш боху. Соьга дехарх куралла йинарш, дехарра, Ӏибадат дарра цхьана маьӀна долу дела, ва Ӏалайкум салам. Дехар, Ӏибадат дар цхьана маьӀна долу дела, суна Ӏибадат дарх куралла йина хилла болу нах, уьш жоьжахати чу гӀур бу гӀелбина, сийсазбина, сий дайина, охьатаьӀина, эрча баьхна. Аьлча оцу дахирин, аьлча оцу жоьжахати чу гӀур бу уьш, чӀогӀа гӀелбина. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي» бохуш долчу дешнаша, оцу дешнаша пайда ло боху, Деле дехар, дуӀа, доӀа бохуш дерг Ӏибадат хилар хоуьйту боху. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي» бохуш долу Делан дешнаш ду уьш. Къуръан тӀехь, сурат ГӀафир тӀехь догӀуш Делан дешнаш ду уьш. И нах, суна Ӏибадат дарх куралла йина хилла болу нах бохуш долу оцу дешнаша хоуьйту боху, Деле дехар иза Ӏибадат хилар, Далла Ӏибадат дар хилар. Деле ца доьхуш, и дитар боху, «وأن ترك دعاء الرب سبحانه استكبار». Деле ца дехар, Далла Ӏибадат ца дар, иза куралла яр ду боху. Ткъа куралла яр Далла ца дезаш хӀума ду. Уггар Далла ца дезаш долу хӀума адамо куралла яр ду. Адамера хилла ца Ӏаш, маликашкара а куралла яр Далла дезаш дац. Куралла яр Далла уггар ца дезаш долу хӀума ду. Суна Ӏибадат дарх куралла йина хилла болу нах боху, уьш жоьжахати чу гӀур бу. Ибн Касир, Дела реза хуьлда цунна, ша хӀокху Къуръан тафсир деш, Ибн Касир мила ву аьлча, Къуръан тафсир, Къуръан маьӀна деш, Къуръана маьӀна шордеш, Къуръан чохь билгал доцуш долу хӀума билгал деш, ца кхеташ долу хӀума адамна кхетачу маттаца, Къуръан чохь билгал доцуш цхьа а хӀума дан а дац, делахь адамна ца кхеташ долу хӀума адам кхетачу маттаца, адам кхеташ долчу дешнашца билгал дина Ибн Касир. Оцу Ибн Касира боху, Делан комаьршонах, Делан суьйлаллех ду боху, веза хилла волчу Дала иза шен лайшна Ӏибадат дар тӀедиллар. ТӀаккха оцу шен лайшна шега дехар тӀедиллар веза хилла волчу Делан комаьршонах, Делан суьйлаллех ду боху иза. Дала тӀе ма диллина хӀокху аято гойту, шега деха боху Дала. Шега деха аьлла, шега дехар Дала тӀедиллина боху вайна. ТӀаккха Ибн Касира Дала оцу шен лайшна шега дехар тӀедиллина боху. И тӀедиллар ца Ӏаш, и Дела, веза хилла волу Дела, оцу шега дехначунна жоп лур ду аьлла юкъара хилла иза. «وتكفل لهم بالإجابة». Оцу шен лайшна шега деха, ша жоп лур ду аьлла, веза хилла волу Дела юкъара хилла, веза хилла волчу Дала дош делла, веза хилла волчу Дала чӀагӀо йина, шега дехначунна ша лур ма ду аьлла, Дала дош делла, боху Ибн Касир. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Суна Ӏибадат дарх куралла йина хилла болу нах. Ткъа Ӏибадат бохуш дерг «عن دعائي وتوحيدي». Суна Ӏибадат дарх куралла йина хилла болу нах. Ӏибадат дар бохург хӀун ду боху хӀокху меттехь? Соьга дехар а, со цхьаъ вар а ду и боху веза хилла волчу Дала. Соьга дехарх, со цхьаъ варх куралла йина хилла болу нах боху маьӀна ду цуьнан боху. Соьга дехархий, со цхьаъ варх куралла йина хилла болу нах, «سيدخلون جهنم داخرين». Уьш жоьжахати чу гӀур бу боху. Дахирин бохуш долу маьӀна хӀун ду боху? СагӀирина, хьакъирина, чӀогӀа гӀелбина, сий дайина, эрча баьхна, чам боцчу баьхна. ЧӀогӀа шега дехарх ша цхьаъ варх, ша цхьаъ веш, шега дехарх кураллина хилла болу нах ша уьш жоьжахати чу бохуьйтур бу боху. Жоьжахати чу муха бохуьйтуш аьлча, уьш бехбина, эрча баьхна, чам боцчу баьхна, сий дайина, уггар ирчу суьрте баьхна, оццул гӀелбина, жоьжахати чу бохуьйтур бу уьш боху, веза хилла волчу Дала. Шега дехнарг, шега дехначунна ша сий дийр ду боху, шега ца доьхуш кураллинчунна ша гӀелбина таӀзар дийр ду царна. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Сан лайш хаттахь сох, со герга ву, дехарна жоп лур долуш ву, сайга дехча, боху веза хилла волчу Дала. ТӀаккха вай таханлера беш болу хьехам иза доӀа дарах лаьцна хьехам бу, Деле дехарх лаьцна. Иза шина дашна доӀа ду иза, Деле дехар ду иза, Далла Ӏибадат дар ду иза аьлла доцу аьлча, деха охьадийцча, оцу доӀа дарх хьокъехь Къуръан чохь даьхкина долу дешнаш а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу доӀа дарх хьокъехь аьлла долу хьадисаш а, пайхамар асхьабийн дешнаш а, дикачу нехан дешнаш а, мегаш долу доӀа, дан дезаш долу доӀа, дан ца дезаш долу доӀа, и дерриге уьш охьадуьйцур ду, кху аяташкахь дуьйцур ду, хьадисашкахь дуьйцур ду. ТӀаккха вайна иштта керла хӀума, цо и цхьа доӀа юха-юха, юха-юха ма дуьйцу аьлла хеттачи, тӀаккха хӀора шен-шен дуй, шен-шен дан дезачигахь Къуръан аят далош, шен пайхамар хьадис далош, тӀаккха дикачу нехан, пайхамар асхьабийн дешнаш далош. ХӀара аят вай дукха доьшуш а ду, дукха маьӀна деш а ду. Сан лайш сох лаьцна хаттахь, со герга ву аьллаш, доӀина жоп луш ву со, сайга дехча боху веза хилла волчу Дала. Ибнул Къаййим баха, Дела реза хуьлда цунна, оцуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, أعطيه إذا سألني, сайга дехча лур ду ас боху Дала. أثيبه إذا عبدني, суна Ӏибадат дичи, мер лур бу ас. Шена Ӏибадат динчунна ял лур ю ша боху Дала, шега дехначунна дала а лур ду ша боху. Ибн Касир, Дела реза хуьлда цунна, баха: لا يبالي ولا يكترث بكم إذا لم تعبدوه، فإنه إنما خلق الخلق ليعبدوه ويوحدوه ويسبحوه بكرة وأصيلا. Шух цхьа а дуй, цец ма волийла, шух цхьа а ма хуьлийла Далла Ӏибадат ца деш. Аша массара а Далла Ӏибадат дойла боху. ХӀунда аьлча оцу Ӏибадатан шу кхоьллина ма ду боху. إنما خلق الخلق ليعبدوه. Халкъ кхоьллина шена Ӏибадат дархьама. Халкъ кхоьллина шена Ӏибадат дархьама. Я дехьа чохь дешна а дуй, я меллаша дешна а дуй. Сурат деша со вон тан деша дуй. ТӀаккха хутбе ладогӀар коьртаниг ду дуй. Къуръан деза ду дуй, делахь дуй. ТӀаккха ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. Веза хилла волчу Дала боху, шайн Деле дехаш боху, Далла хьастаделла, къайлаха шаьш долчигахь а, оцу Далла безаш бац хьуна боху, шен тоьхна долчу дозанал тӀехбовлуш болу нах безаш бац хьуна боху Далла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: хьанал дерг билгал ду, хьарам дерг билгал ду. Делахь билгал доцуш хӀуманаш ду, хьарам ду я хьарам ду а ца хууш. Оцу хьарам ду я хьарам дац а ца хууш долчу хӀуманах ларвалар а шен дин лардар ду, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха хӀокху аято шайн Деле дехалаш Далла хьастаделла, къайлаха шаьш долччехь а, оцу ша тоьхначу дозанал тӀехбовлуш берш Далла ца беза хьуна боху. Ибн Касира боху, хӀокху аято шен лайша Лайшна дӀагойту боху, шега деха дезаш хилар. Шега дехар царна пайдехь ду иза. Дуьнен чохь пайдехь ду царна, эхартахь пайдехь ду царна. «واذكر ربك في نفسك». Сурат Аърафехь боху веза хилла волчу Дала: «Хьайн Дела хьахаве ахь хьо цхьаъ волчу, хьайн деха хьо цхьаъ волчу хенахь Дела хьахаве ахь». Нахана юкъахь хьахавар, ша волчу хьахавар, къайлаха хьахавар, массо а агӀор Дела хьахавар, Дела дагахь латтор. ТӀаккха хӀинца вай хьадуьйцуш долу аяташ, и доӀа дар дозаллий, тӀаккха и доӀа деш болчу нахана Дала хӀун чӀагӀо йина. «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا». И нах бара боху, тхоьга доӀанаш деш, диканашка хьалхе йохуш, диканашка хьалха бара уьш, дика долчу меттехьа, и метте уггар хьалха хӀуьттуш бара уьш, уггар хьалха дӀакхочуш бара уьш дикачу метте. Тхоьга доьхуш бара уьш, тхан къинхетаме сатийсар долуш, тхан оьгӀазлонах кхерар долуш. Тхох кхерар долуш, тхоьга сатийсар долуш, тхоьга доьхуш бара уьш боху. ТӀаккха веза хилла волчу Дала пайхамарш а, дика нах а, уьш хьахийначу меттехьа, уьш диканашка хьалхе йохуш бара уьш. Тхоьга доьхуш бара уьш, тхан къинхетаме сатийсар долуш, шен оьгӀазлонах кхерар долуш. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا». Нах а, кху метте хьахийнарг Ӏуьйкъа ламаз хан ю, шайн агӀонаш меттера хьалагӀовттийна, шайга доьхуш, шега доьхуш Дала, шех кхерар долуш, шен къинхетаме сатийсар долуш. ТӀаккха шайн агӀонаш меттанаш тӀера хьалагӀовттийна, Ӏуьйкъа хенахь, уггар дегӀ дазделлачу хенахь, уггар дегӀана наб езачу хенахьа, оцу хенахьа, веза хилла волу Дела, дуьненан тӀера стигала а охьа а вогӀий, соьга доьхуш верг мила ву, жоп лур ду ас. Соьга кхойкхуш верг мила ву, орцахвер ву со цунна. Соьга гечдар доьхуш верг мила ву, гечдийр ду ас цунна, аьлла, оццу хенахьа веза хилла волу Дела жоп луш ву. Оццу хенахь и наб хала елахь, шайн оцу меттанаш тӀера шайн агӀонаш хьала а гӀовттайой, шайн наб яйа а йой и, Деле деха, Деле доӀа дан охьаховшуш берш. Ламаз тӀехь доьхуш, сужудехь доьхуш, ламаз дина ваьллачул тӀехь доьхуш. ТӀаккха шех кхерар долуш, шен къинхетаме сатийсар долуш бохуш ду. Оцун маьӀна хӀун ду аьлча, Ибн Касира: «خوفا من وبال عقابه», оцу Делан Ӏазапах кхерар долуш, Делан Ӏазапах, хӀай Дела, хьайн Ӏазапах лардехьа тхо бохуш, Делан Ӏазапах кхерар долуш, «وطمعا في جزيل ثوابه», Делан йоле сатийсар долуш. А Делан ял мел йоккха ю аьлча, йоккха ю Делан ял. Иштта Делан оьгӀазло чӀогӀа ю, чӀогӀа ю Делан оьгӀазло. «يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما». Бусалба нах даима а Деле доьху: «ХӀай Дела, ахь тхо жоьжахатин Ӏазапах лардехьа тхо». И жоьжахатин Ӏазап чӀогӀа ду-кх иза, оцу жоьжахатин Ӏазапах лардехьа тхо бохуш доьху бусалба нах. «والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما». ХӀай Дела, тхуна ло ахь дуьнен чохь, хьайн къинхетам ло ахь тхуна. Дуьненан даьхни ло ахь, дуьненан доьзал ло ахь. Делахь а, Делах кхоьруш болчу нахана, царна юккъехь, цаьрца, царна тӀаьхьахӀиттина де ахь тхо бохуш, иштта а доьху цара. ДоӀанаш ду уьш. «الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض». И нах бу уьш боху, Дела хьехош, охьахевшина болуш Дела хьехош, хьалагӀоттина болуш Дела хьехош, шаьш боьлхуш, бохуш, Дела дагахь волуш, Дела хьехавар, даго хьехавар, матто хьехавар. Уггар хьалха даго хьахийча бен матто хьахош вац, шайн агӀонаш тӀехь шаьш дӀатаьӀна болуш, охьахевшина болуш, Дала хӀара стигалнаш, лаьттанаш ма бега шена ца кхоьллина, олуш. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. Веза хилла волчу Дала боху, оцу нахана жоп делира. Бусалба нахана ша жоп ло боху, жоп делла боху. ХӀун аьлла делла ша боху Дала жоп? Ша Ӏамал йинчун Ӏамал зе йойур яц ша шух. Шух Ӏамал йинчун Ӏамал зе йойур яц ша. من ذكر أو أنثى. И Ӏамал стаго йина елахь а, я зудчо йина елахь а, цхьаммо йина йолу Ӏамал ша зе йойур яц боху Веза хилла волчу Дала. И доӀа бохуш дерг, الدعاء هو العبادة. И доӀа Ӏибадат ду. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Шу Дала боху шуьга, соьга деха, аса жоп лур ду шуна. ТӀаккха окху аят тӀе доьхчи, и доӀа Далла Ӏибадат дар ду. ДоӀа Деле дехар ду, Далла Ӏибадат дар ду аьлла, кхо шина тайпана ду аьлла. Тухьфатул Ахьвази боху жайни чохь дийцина, иза бакъ долу Ӏибадат ду аьлла. ДоӀа дар, иза бакъ долу Ӏибадат ду. ХӀунда аьлча цо Далла тӀе нисво дела. Дала дӀаверза аьллачу хӀуманах цо дӀаверзаво дела. Делан къинхетаме сатуьйсуш долу дела и доӀа, Делан оьгӀазлонах кхерарна а деш долу дела. И доӀа бохуш дерг Ӏибадат хилла ца Ӏаш, оцу Ӏибадатан тӀум ю иза аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. Ӏибадат хилла ца Ӏаш, цуьнан кхин а уггар чӀогӀа Ӏибадат тӀум ю иза аьлла. Адам дегӀ цанний дилха а ду, даьӀахкаш ю, оцу даьӀахка юккъехь хуьлуш ю и тӀум, уггар чӀогӀаниг ду иза. И Ӏибадат хилла ца Ӏаш, и доӀа оцу Ӏибадат тӀум ю иза аьлла, иштта масал дара цхьаболчу Ӏеламнаха. И Ӏибадат бохуш дерг, и доӀа бохуш дерг шен Далла хьаставалар чеккхе ю иза боху, кхидӀа Далла хьаставалар доцуш. Оцу Далла, и доӀа бохуш дерг, оцу Далла, Делан къинхетаме сатийсар, Далла хьалха, Дала кхоьллина халкъ дерриг миска ду, оцу Далла хьалха миска хилар цуьнан чеккхе ю боху и доӀа. ТӀаккха оцу Дала, веза хилла волчу Дала и доӀа дар тӀедиллина, оцу шен лайшкара шена хьастабалар гучудаккхархьама. Оцу шен лайшкара шена хьалха и шен лайш миска хилар гучудаккхархьама. Оцу Дала Ӏибадат, и доӀа дар тӀедиллина. Оцу Дала ма боху, веза сийлахь ву Дела: «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». И нах соьга дехарх, со цхьаъ варх, кураллина хилла болу нах, уьш жоьжахати чу гӀур бу, гӀелбина, сийсазбина а болуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «ليس شيء أكرم على الله عز وجل من الدعاء». Далла гергахь цхьа а сий долуш хӀума дац хьуна боху, доӀанал сий долуш цхьа хӀума дац хьуна боху Далла гергахь. Адамо еш йолу Ӏамалшлахь уггар сий долуш йолу Ӏамал, уггар еза хилла йолу Ӏамал, уггар Далла дукха езаш йолу Ӏамал, иза доӀа ду боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Шавканис боху, хӀокху хьадисан маьӀна хӀун ду хаьий шуна, кхечу дешнашца цуьнан маьӀна дича боху. Иза хьайн юьхь оцу Далла тӀе ерзайар ду хьуна боху. Хьан юьхь ахь Далла тӀе ерзайина, ахь Деле дехар, Делан ницкъ болуш хилар гойту хьуна цо боху, ахь хьо сийсаз хилар гойту хьуна цо боху. Цундела и доӀа бохуш дерг Деле деш ду, Деле доьхуш долу и доӀа, Дела веза хилар, Дела сий долуш хилар, Дела массо а хӀума дан долуш хилар гойту цо, ТӀаккха и Деле доьхуш верг ша цхьа миска хилар, гӀорасиза хилар, цхьа а хӀума карахь доцуш хилар гойту оцу доӀано. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дешнаш: Далла гергахь доӀанал сий долуш хӀума дан а дац. ТӀаккха Ӏибадатам, иштта Ӏибадатам Дала шен лайш шена Ӏибадат дархьама кхоьллина бу, иза вайна хууш ма ду, даим вай дуьйцуш ма ду: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». ТӀаккха адам, джинний адам шена Ӏибадат дархьама кхоьллина бу. И доӀа бохуш, Тухфатул Ахьвази бохучу жайни чохь дийцина, и доӀа бохуш дерг иза миска хилар, гӀорасиза хилар, хьаставелла хилар, Делан ницкъ, Делан ницкъан санний, Дела сий долуш хилар санний мукъалло дар ду иза боху. Деле дехар. Шега дехар. Ах, шега ца дехар. Цу хьокъехь пайхамар боху, Делан салам хуьлда: «من لم يسأل الله يغضب عليه». Шега ца дехначунна Дела оьгӀазвоьду боху. Веза хилла волчу Дала шега ца дехча, ша оьгӀазвоьду боху. Шега дехар, ша ца Ӏорш куралла йича, куралла йина нах иза жоьжахати чу бохуьйтур бу боху. ТӀаккха цхьаболчу дикачу наха аьлла, Деле ца дехар кураллина, я шен долуш ду иза аьлла. Иза Далла ца дезаш ду боху, Делан лайна товш дац боху, Деле ца дехар. Жиманиг дехар, доккханиг дехар Далла цхьабосса ду. Жиманиг жима хӀума ду иза, и муха доьхур ду Делан лайс, Деле жима хӀума муха доьхур ду аьлла, оцу жима хӀуманах, и жима а хетта, куралла яр ду боху иза. Иштта и хӀума мегаш дац боху. Веза хилла волчу Далла деза хьуна шега дехар шен комаьршонах. Шега ца дехар Дела оьгӀазвоьдуш ву хьуна боху, Дела оьгӀазваханарг иза жоьжахати чу воьдуш ву хьуна боху. ТӀаккха оцу вай хьадийцина долчу хьадисехьа билгал до, боху Шавканис, Деле дехар иза Делан лайгара уггар важибаш долчарех уггар чӀогӀаниг ду боху. Фарзашлахьа уггар доккха фарз ду боху. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «ولا يرد القدر إلا الدعاء». Хьуна яздина цхьа Делан къадарехь, Делан Ӏожаллехь хьуна яздина хӀума делахьа, оцу доӀано бен дӀайоккхур яц боху. Делан Ӏожалла, Дала яздина долуш долу хӀума Деле доьхуш долчу доӀано дӀадоккхуш ду боху. ТӀаккха пайхамар дешнаш ду уьш, Делан салам хуьлда цунна. Оцу дешнаша Ӏеламнаха шайна хеташ долу маьӀнаш дина-кх. ТӀаккха Шавканис боху, оцу пайхамар хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна, тӀенисвар ду боху, веза хилла волчу Дала шега дехарца ша шен лайна яздина долуш долу хӀума юхатуху. Боху. Шен лайна ша хила яздина долуш долу хӀума оцу шен лайно шега дехча, и юхатуху боху. Оцу хьадисо иштта кхета ву боху ша. И доӀа боху, и доӀа Делан Ӏожаллех ду боху цхьаболчу Ӏеламнаха. Веза хилла волчу Дала и доӀа дар дагатосу боху шен лайна, оцу шен лайна ша яздина цхьа, шен Ӏожаллехь сецна цхьа вон хӀума делахь, ша дуьнен чохь цунна лела чекхвала а, тӀаккха собаре хила а цунна и хала хӀума ша яздина делахьа, и цунна дагатасар а ша оцу шен Ӏожаллехь сецна ду боху, оцу шен лайш шега дехар. Иштта а ду боху цуьнан маьӀна цхьаболчу Ӏеламнаха. И къаза Делан Ӏожаллехь сецна долу хӀума, иза Дала оцу шен лайх гӀортийна дитина ду боху, гӀортийна дитина. Нагахь санна оцу шен лайса шега дехча, ша цунна яздина вон хӀума дӀадоккхуш ду боху, нагахь санна ша цунна иза хуьлуьйтуш делахьа, оцу тӀехь ша цунна яздинчунна тӀехь собар ло ша цунна боху. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, Дала доссийначунна а, Дала доссоза долчунна а доӀано пайда бу боху. ТӀаккха оцу доӀано оцу адаман язбина болу бала цунах дӀаоьий боху, тӀаккха иша къовсало боху. Оцу адаман яздина долу хӀума, вон, хала хӀума, дуьнен чохь сингаттам, бала, оцу адаман язбина бала, юха оцу адамо Деле, оцу Делан лайца Деле доӀа дахь, и цо дина долу доӀа, цунна яздина долу хӀума къовсало и шиъ боху, оцу шиннах тоьлларг толуш ду. Нагахь санна цо дехна долу, цо дина долу доӀа Деле, цо иза деха динехь, чӀогӀа Далла хьасталуш динехь, цӀеначу рицкъан тӀера цо и динехь, дан ма-дезара цо и динехь, Дала цунна яздина долу и Ӏожалла дуьнен чохь вон хӀума иза а цо эша дина дӀадоккхур ду боху. Нагахь санна цо Дала шена яздинчул а гӀийла цо доӀа динехь, тӀаккха и цунна яздинарг тола а тоьлла, доӀа эша а еш, иштта дуьнен чохь дӀахӀуттур ду цунна бакъ. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «من فتح له منكم باب الدعاء فتحت له أبواب الرحمة، وما سأل الله شيئا يعطي أحب إليه من أن يسأل العافية. إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء». Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, шух цхьанний доӀийн неӀ хьайиллинехь боху, Делан къинхетаман неӀарш хьайиллина цунна, хьайиллина цунна. Цхьана адамо доӀийн неӀ хьайиллар, и доӀа дан карах долуш и велахь, и доӀа деш и самукъа долуш и велахь, и доӀанаш дукха деш иза велахь, цунна доӀийн неӀ хьайиллина боху. И доӀийн неӀ шена хьайиллинчунна Дала Делан къинхетаман неӀарш хьайиллина цунна боху. Деле дехнарг боху, Дала цунна луш ду. Деле гечдар дехнарг Дала гечдеш ду цунна боху. Оцу доӀано пайда бо хьуна боху, адамийн доьссинчунна а пайда бо хьуна цо, адамийн доссаза долчунна а пайда бо хьуна цо боху. Доьссина долчунна пайда муха бо аьлча, цуьнга доьссина даьлла долу хӀума собар ло цунна Дала, цунах чекхвалар ло цунна Дала. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шуна тӀехь ду, хӀай Делан лайш, Деле дехар тӀехь ду шуна боху Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха оцу хьадисана долу, оцу хьадисехь Ӏеламнаха маьӀна до цуьнан, маьӀна до кхечу дешнаш санна, адам кхета атта долчу дешнаш санна, хьадуьйцу иза. Пайхамар аьлла долу, Делан салам хуьлда цунна, и дешнаш шух цхьанний доӀийн неӀ хьайиллинехь, доӀийн неӀ хьайиллинехь бохург хӀун ду, цунна Дала и Деле деха, цунна тавфикъ деллехь, Деле дехар цунна кхетам беллехь, Деле деха ма-дезара, Деле дехар шен шуруташ ю, шен бехкамаш бу, Деле муха деха деза. Деле деха ма-дезара, деха цунна Дала кхетам беллехь боху маьӀна ду цунна. «فتحت له أبواب الرحمة». Делан къинхетаман неӀарш хьайоьллур ю цунна. Делан къинхетаман неӀарш хьайоьллур ю цунна бохург, Дала цуьнан доӀина жоп лур ду. Дала цунах вон хӀума духатухур ду. Аьлла, дуккха ялсаманийн неӀарш, цхьа кхечу риваятехь, ялсаманийн неӀарш хьайиллина цунна аьлла а ду. Делан къинхетаман неӀарш хьайиллина цунна аьлла. Цхьа риваят дийцар ду, тӀаккха кхечу дийцарехь, ялсаманийн неӀарш хьайиллина цунна аьлла а дийцар ду. ТӀаккха и доӀа адамийн доьссина долчу хӀуманна а пайдехь ду и боху. Адамийн доьссинарг дуьненан бала, сингаттам, гӀайгӀа. И дерриг дуьнен чохь адамийн хӀитташ йолу халонаш яцара, уьш ша, и оцу тӀехь собаре хилар, иза Делера дуй хаар, оцу тӀехь Далла хастам бар, массо а хӀума Делан карахь хилар аьлла, Далла хастам цо бинехь, тӀаккха ял ю цунна. Доссаза долчунна а пайдехь ду и боху, доссаза дерг цунна дуьнен чохь хала, сингаттам, бала цунна язбина белахь, и дӀахьовзош бу оцу доӀано. Шуна тӀехь ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле дехар. ТӀаккха доьхучу хенахь муха деза деза? Оцу дехар бехкамаш, хӀун бехкамаш бу? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ибн Ӏаббасе ма аьлла: «إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Айхьа доьхучу хенахь Деле дехалахь, айхьа гӀо лохучу хенахь Делера гӀо лахалахь, ма аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ибн Ӏаббасе. ТӀаккха иза Къуръан аято: «إياك نعبد وإياك نستعين». ХӀай Дела, хьуна Ӏибадат до оха. ХӀай Дела, хьоьгара гӀо лоху оха, аьлла, ламаз деш волчо хӀора Фатихьат тӀехь Делера гӀо лоху, Деле, Далла Ӏибадат до. Деле дехар иза Далла хьалха ша гӀорасиз хилар гойтуш ду, а веза хилла волу Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар гойтуш ду. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна: «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول: دعوت فلم يستجب لي». Шух цхьанний сихо ма йойла, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шух цхьанний, шух хӀоранний доӀина Дала жоп лур ду, цо сихо ца йичхьана. ТӀаккха оцу доӀин бехкамаш: доьхучу хенахь Деле дехар, гӀо лохучу хенахь Деле гӀо лахар, тӀаккха ша доьхуш дерг, ас Деле дехар, Дала жоп ца делара суна аьлла, юхаваьлла а ца Ӏаш, сихо ца йичхьана, Дала жоп луш ду боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доӀин бехкамашха бехкам бу пайхамар дешнаш, Делан салам хуьлда цунна: «لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل». قيل: «يا رسول الله، ما الاستعجال؟» Делан лайна Дала цо доьхуш долчу доӀина, цуьнан доӀина жоп лур ду, цо къинош деш дацахь, шен гергарчу нахаца гергарло хаьдда иза вацахь, цо сихо еш яцахь ша доьхуш долчу доӀина, аьлла элира пайхамар, Делан салам. ТӀаккха пайхамар асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, и сихо яр бохург хӀун ду?» аьлла. ТӀаккха пайхамар элира, Делан салам хуьлда цунна: «يقول: قد دعوت وقد دعوت فلم أر يستجاب لي، فيستحسر عند ذلك ويدع الدعاء». Деле дийхара ас, Деле дийхара ас, суна иштта Дала сайн жоп лур ду аьлла ца хета, олий, юха цул тӀаьхьа Далла, Деле дехарх ша юхавалар, иза ду и сихо яр, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Деле дехалаш, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «وأنتم موقنون بالإجابة». Деле дехалаш, Дала шайна жоп лур ду аьлла, дог тешна долуш Деле дехалаш, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Веза хилла волчу Дала боху: «يقول الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه حيث يذكرني». Веза хилла волчу Дала боху: Со сайн лайна шеца хӀума моттар хир ву ша, боху Веза хилла волчу Дала. Ша цуьнца ву хьуна, цо ша хьахочу хенахь. Делан лайна Дала шена жоп а лур ду, шеца дика а ву, шеца къинхетаме а ву аьлла, оцу Делан лайна мотташ делахь, шен лайна ша шеца хӀума моттар хир ву ша ма боху. Веза хилла волчу Дала боху аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина къудси хьадис ду иза. Юха боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «واعلموا أن الله لا يستجيب دعاء من قلب لاه». Шуна хаийла, боху Веза хилла волчу Дала, гӀофал хилла долчу дага тӀера жоп ца лой. Нагахь гӀофал хилла боху, Делан дагахь латтавар доцуш, Дела хьахавар доцуш, Дала тӀедиллинарг леладар доцуш, тӀаккха Дала ма де аьлла долуш хӀума шеца леладар долуш, тӀаккха шен дог дуй Далла хьасталуш доцуш, Делах кхерар доцуш, иштта Деле доьхуш долчунна, оцунна Дала жоп луш дац шуна, боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха оцу хьадиса маьӀна ду боху Нававис, хьуна хаийла боху, оцу доӀа дарх лууш дерг дог хьастадалар ду. Хьалха а иза ма-дийццара. Дог хьасталуш доцуш долчу доӀина Дала жоп луш дац. Абу Умамат ал-Бахили бохучо дийцина, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаре хаьттинчу хенахь: «ХӀай Делан элча, – аьлла хаьттира пайхамаре, – الدعاء، أي الدعاء أسمع؟ Дала уггар жоп луш дерг, Далла уггар хезаш дерг, Далла массо а доӀанаш хезаш ма дай. Дала уггар жоп луш дерг муьлха доӀа ду аьлла, хаьттара. Пайхамара элира, Делера салам хуьлда цунна: جوف الليل الآخر ودبر الصلوات المكتوبات. Буьйса юкъе яханчул тӀаьхьа кхаллахчу декъе яхча эццехь гӀаьттина деш долу доӀа Дала жоп луш ду. Ламазаш динчул тӀаьхьа деш долчу доӀана Дала жоп луш ду аьлла элира пайхамара, Делера салам хуьлда цунна. ТӀаккха оцу хьадиса Ӏеламнаха шайша тайп-тайпана маьӀнаш дина, тӀаккха ламаз салам деллачул тӀаьхьа иштта ду и доӀанаш аьлла дийцина. Дала Къуръан чохь боху: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Шаьш ламаз дина дойлучул тӀаьхьа Дела хьахавелаш, дӀахӀиттина долуш а, охьахевшина долуш а, шайн агӀонаш тӀехь а Дела хьахавелаш, аьлла, Дала Къуръан чохь боху. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, вонца доӀа ма де баьхна: لا تدعوا على أنفسكم. Шайн догӀмашна вонаш доӀанаш ма делаш. ولا تدعوا على أولادكم. Шайн берашна вонца доӀанаш ма делаш. Шайн даьхнина вонца доӀанаш ма делаш. Дала жоп луш хан ю, эццехь Дала жоп лучу хене нислахь аша вонца доӀа дича. ХӀинца шайн доьзална, шайн догӀмашна аша вонца доӀа деш делахь, Дала хӀаллакдойла аша олуш делахь, я шайн доьзална шу Дала хӀаллакдойла олуш делахь, я шайн даьхнина Дала хӀаллакдойла аша олуш делахь, эццехь Дала доӀина жоп луш йолчу хенехь и нислахь, Дала жоп лур ма ду оцунна боху. Вонца доӀанаш ма делаш шайн догӀмашна, шайн доьзална, шайн даьхнина. Вонца доӀанаш ма делаш боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه فتدعونه فلا يستجاب لكم. Ша шен дегӀ карахь долчу Делах дуй бу боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Диканиг де аларца диканца омар деш хир ма ду шу. Вониг дита аьлла, вончу нехь деш хир ма ду шу. Нагахь санна шу диканиг де аьлла омар деш дацахь, вониг дита аьлла шу нехь деш дацахь, Дала шуна Ӏазап доссо герга ма ду, доссо герга ма ду. Нагахь санна Дала шуна тӀе Ӏазап достийча боху, тӀаккха-м Деле доьхур ма дай аша боху, тӀаккха дехча Дала жоп лур дац шуна боху. Веза хилла волу Дела цӀена ву боху пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. ЦӀена хӀума бен къобал деш дац веза хилла волчу Дала, цхьана къонахчо беха некъ бо цо, чан йиллина, эрча ваьлла, гӀелла велла. Новкъахь Деле доӀа до цо, стигала ши куьг хьала а дохуьйтий, хӀай Дела, хӀай Дела бохуш, юх-юх бохуш. Цуьнан даар хьарам дара боху, цуьнан молу хӀума а хьарам дара боху, цунна тӀедухуш долчу хӀуманна а хьарам дара боху, хьарам рицкъанца кхачабина вара иза боху, Дала цунна жоп муха лур ду, аьлла, хаттар деш. Дала цунна жоп лойла а дац. Да, веза хилла волу Дела, ша цӀена хилча, цӀена хӀума бен къобал деш ца хилча, кху меттехь новкъа ваьлла стаг, новкъа ваьллачу стагана жоп ло аьлла хьадис ма ду. Делахь кху меттехь новкъа ваьлла иза велахь, гӀийла иза велахь, охьатаьӀна гӀелла велла иза велахь, стигала ши куьг хьаладахийтина иза велахь, цо Деле юха-юха, юха-юха доьхуш делахь, цуьнан тӀедухар, хьарам хӀуманах цуьнан тӀедухар делахь, хьарам хӀуманца цуьнан малар делахь, хьарам хӀуманах кхача биъна иза велахь, Дала жоп лур ма дац цунна, Дала жоп лойла а ма дац цунна, аьлла пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, чӀогӀа аьлла. Дала доӀина, кхаа адаман Дала жоп ло аьлла ду пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Шеко йоцуш, кхаа адаман Дала доӀина жоп ло. Иза мила ву аьлча, دعوة المظلوم, шена зулам динчун Дала. Цхьана адамо кхечу хӀуманна бохам бинехь я бохам динехь, и меттехь оцо ДоӀа динехь, диканца доӀа дахь Дала жоп луш ду, вонца доӀа дахь Дала жоп луш ду. Цундела аьлла ду пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шена бохам бинчу стеган доӀанах ларлолахь, цхьанна а бохам ма белахь ахь, цхьана адамна зулам дахь, оцу зулам динчунна Дала жоп луш ду хьуна, шена зулам динчунна Дала жоп луш ду хьуна, шена зулам динчун доӀанах ларлолахь аьлла, хьадисехь догӀу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Новкъа ваьллачу стеган долчу доӀина а Дала жоп луш ду, новкъа ваьллачун Дала жоп далар некъ хала болу дела, новкъахь адам гӀелло дела, новкъахь адам охьатаьӀна гӀийла хуьлу дела, гӀийлачу дагтӀера дехна, гӀийла цо доьху дела, цундела луш ду и новкъа ваьллачун луш долу жоп. ДоӀа, стагана жоп. ТӀаккха дас шен доьзална деш долу доӀина а Дала жоп ло. Дас, нанас шен доьзална диканца доӀа деш делахь, шайна цаьргара там хилахь, шайна цаьргара там ца хилахь, Дала Ӏалашдойла шу, Дала нисдойла шу, Дала бусалба динехь латтадойла шу, Дала къинхетам бойла шух бохуш, дикачу хӀуманца шен доьзална доӀа деш хилча, дас-нанас дикачу хӀуманца доӀа деш делахь, Дала Ӏалашвойла хьо алар, иза доӀа ма ду иза. Дала ларвойла хьо, Дала могуш-маьрша лелавойла хьо боху, иза доӀа ду иза. И дикачу хӀуманна деш долу доӀина, дас шен доьзалш, нанас шен доьзалш деш долу доӀина Дала жоп луш ду. Оцу кхаа адамана Дала жоп ло, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, веза хилла волу Дела сий долуш ву иза. Комаьрша ву и Дела. Оцу Далла эхь хета боху, шега шен лайш, шега иштта ши куьг хьала а дахийтина, хӀай Дела, лохьа, лохьа боху шега дехначунна ца дала, Далла эхь хета боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Къуръан чохь догӀуш долу доӀанаш: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». ХӀай Дела, ахь тхуна лохьа дуьнен чохь дика лохьа ахь тхуна. Эхартахь а дика лохьа ахь тхуна. Жоьжахатин Ӏазапах ларде ахь тхо бохуш доӀа ду иза. Къуръан чохь а Дела, веза хилла волчу Дала шен лайшна шега деха, муха деха деза, хӀун доӀа ду, деза доӀа, гӀоли доӀа хьагайтина, дуьнен чохь дика дехьа тхуна, хӀай Дела, эхартахь дика дехьа тхуна, хӀай Дела, жоьжахатин Ӏазапах лардехьа тхо, хӀай Дела, бохуш, иза уггар коьрта хӀуманаш Къуръан чохь Дала хьагайтина. «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». ХӀай Дела, тхо Ӏазапе ма лацахь, оха дицделла тхоьгара, хьо реза воцу хӀума тхоьгара даьллехь, тхо Ӏазапе ма лацахь, я тхо галдойла, хатӀ хилла, тхоьгара хӀума даьллехь, тхо Ӏазапе ма лацахь боху, Деле дехар. «ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا». ХӀай Дела, тхо, тхан дегнаш хьайн некъах дӀа ма хьовзадехьа, оцу хьайн некъа тӀехь ахь тхо нисдинчул тӀаьхьа, хӀунда аьлча адам дегнаш Делан шина пӀелга юккъехь ду, Дала шена ма-луъу хьийзадо и дегнаш аьлла дийцира вай. Цундела Деле дехар, Дала шега деха, ша жоп лур ду, шега дехар куралла еш болчу нахана, ша иза жоьжахати бух чу бохуьйтур бу боху шен Къуръан чохь. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: ТӀаккха Дала жоп лур ду хьуна, Дала хьарам дина долчу хӀуманах хьо ларлуш велахь, Дала хьан доӀа къобалдийр ду хьуна, Дала хьан тесбахь къобалдийр бу хьуна боху. ТӀаккха Абу Зарр бохучо аьлла, Дела реза хуьлда цунна: Адамо, адам дика адам делахь, адам Делан некъа тӀехь нисделла Дала ма бохху иза делахь, цо Деле дехча, и тоьуш ду хьуна боху. И цхьа жиммал цо Деле дехар а, юучу хӀуманна туьхано чам ма бара, оцу доӀано цо еш йолу Ӏамал а дӀанисйой, дӀайохуьйту хьуна боху Абу Заррас, Дела реза хуьлда цунна. Мухьаммад ибн ВасиӀ бохучо боху: ДоӀийцанний Делах кхерар делахь, иза кхачаме ду хьуна боху. Пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, цхьа стаг ван а веана, ламаз дира цо. Юха элира цо: «اللهم اغفر لي وارحمني», хӀай Дела, къинхетам бехьа сох, хӀай Дела, гечдехьа сох, элира цо, ламаз дина ваьлча. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хаттар дира цуьнга: عجبت أيها المصلي إذا صليت فقعدت فاحمد الله بما هو أهله وصل عليه ثم ادع. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, элира: «ХӀай, хӀай, хӀай, ламаз динарг, ша ахь динчух цецваьлла, айхьа ламаз дича, охьа а хаий, доӀа деш делахь, доӀа дӀадоладалле, алхьамдулиллахӀ алий, Далла хастам белахь. Юха цул тӀаьхьа пайхамар салават делахь, диллахь, юха доӀа делахь», аьлла, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. كل دعاء محجوب حتى يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. ХӀора доӀин юкъе пардо хӀутту бах пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар салават ца диллича, пайхамар салават диллича, пардо дӀа а долий, Далла тӀе кхочу, пайхамар салават ца диллича, доӀа деш делахь, иза юкъе пардо хӀуттий лаьтта иза бах, Далла тӀе ца кхочуш. ТӀаккха пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت، ليعزم المسألة، فإنه لا مستكره له». Юха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шух цхьамма а ма олийла: «ХӀай Дела, суна гечде хьайна лаахь, хӀай Дела, сох къинхетам бе хьайна лаахь», ма олийла цхьамма а. И Деле гечдар доьхуш верг, Дала шена гечдийр ду-кх, Дала шех къинхетам бийр бу-кх аьлла, чӀагӀ а велла, доьхийла цо Деле шена гечдар а, шех къинхетам бар а. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر من الدعاء في الرخاء». Шена Дала шега халонаш яьккхича, шега сингаттамаш баьккхича, шена Дала жоп даре сатуьйсуш волчо, шена Дала жоп дан лууш волчо, ша паргӀат волчу хенахь доӀанаш дукха дойла цо, бах пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Салман ал-Фарисис дийцина, пайхамар асхьаб ву, Дела реза хила цунна, цо бах: цхьана къонахчо доӀа дичи, къайлаха цо Деле доӀа дахь. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа цуьнга сингаттам кхаьччехь, юха сингаттам кхаьчча, юха а доӀа до цо. Маликаш олу тӀаккха: и йиш, йойш йиш ма ю иза, олий, ай Дела, иштта хьалха а хьоьга доӀа дина вара иза, олий, оцу маликаш юкъара хуьлу боху. Нагахь санна цхьана сингаттам шега беанчо, сингаттам балий а цо Деле доӀа дина дацахь, цо сингаттам беанчул тӀаьхьа Деле дехча, тӀаккха и йиш, цхьа йойш йиш яц иза дуй, олу боху, маликаш юкъара ца хуьлу цунна аьлла, Салман ал-Фарисис дийцина аьлла, ДжамиӀул-Ӏулум олу жайни чохь ду иза. Юнус пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون». И Юнус пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и ца хиллехьара тесбахь дукха динчарех, оцу цӀера кийра ша кхачале, Далла тесбахь дукха дина хилла иза, оцу цӀера кийра кхаччул тӀаьхьа тесбахьаш дукха дина цо, и дукха тесбахь динчарех и ца хиллехьара, цо дукха тесбахь ца динехьара, иза оцу цӀера кийрахь къематде кхаччалц Ӏийр вара. ТӀаккха доьхуш дерг кхуза дехарций, къилба вирзина дехарций, тӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Абу Муса ал-АшӀаричо дийцинчу хьадисехь ши куьг ирхдайтина, тӀеман кӀелонаш гуш даьхна хиллера аьлла, иштта дийцарш ду. ТӀаккха доӀанаш, ца мегаш долу доӀанаш, тӀаккха юкъадаьхкина долу доӀанаш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла доцуш ду бохуш долу доӀанаш, уьш вай дуьйцур а дац, дуй, пайхамар аьлларг а, Къуръан чохь Дала бохуш дерг а, пайхамар динарг а, иза бусалба нахана кхачаме долу дела. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.